Kilkenny begin this crucial last game of the regular league season with 9 players who started in last year's All-Ireland final replay. It's 11 when you add in Colin Fennelly and Aidan Fogarty, both of whom played as subs in that latest Cats success. JJ Delaney returns from injury to fullback, and 21-year-old Walter Welch starts with number 10 on the back of his shirt. Cork, by comparison, make 5 changes from the side which drew in Galway last Sunday. The latest change sees Cillian Murphy coming at cornerback for the injured Shane O'Neill. And elsewhere, Stephen White returns to wing-back, Daniel Carney in midfield, Cian McCarthy at centre-half forward, and Stephen Moylan is in the inside forward line. Brian Gavin is the referee from Offaly, and it's Kilkenny who play from left to right in the first half. And there is a blustery wind blowing right across the field as Cork go into the first attack here. And it's Pat Horgan. Oh, what a save! Owen Murphy still in play. Luca Farrell trying to get to it. Cian McCarthy likewise. But it was a real goal chance there. And Patrick Horgan had that first opening for Cork. Finally, there's a clearance out of defence by Michael Fennelly way down the field. And Patrick Horgan tearing through there, and Owen Murphy produced a very fine save. Fear Hena Munín na hóige nuair a bhíonn seans aige. Buaite go maith aige Conor Lehane ansan. Anois beirt nó triúr timpeall air ach tá slí déanta aige Lehane dhó fhéinig á bhualadh don gcamán fé dheithneas. Ach tá brat bán á dh'ardach istigh. Suaithinseach, ceann buaite san aer aige, beirt nó triúr curtha dhó aige, sin ana-phointe. Sin iad na scóranna a bhí á aimsiú ag Conor Lehane go rialta anuraidh, a Bhriain, agus fuaireamar ana-phléisiúr as a bheith ag féachaint air. An-scil agus ana-luas faoi an t-am go léir agus críoch an-chríoch. Horgan, ar dhuine de na seanfhondúirí ar an bhfoireann fé láthair. Beidh na pocanna saora tábhachtach inniu agus sin ceann maith curtha idir na cuaillí. Christopher Joyce gan aon ait go leor ag dul ina choinne. Anois botún aige Stephen White. Amach i dtreo Colin Fennelly. Daniel Carney, ó ní hé, sé seo an lánchúlaí Brian Murphy ach Daniel Carney ag féachaint ana-bhreabhsach i lár na páirce go dtí seo. Siar go dtí Tommy Walsh agus é sin buailte isteach go cruinn aige Tommy ach imirt an-mhaith aige Fennelly agus é a bhaint amach. Go fair play do Fennelly, rinne sé go maith, bhí an-chuid oibre le déanamh ag Fennelly ach féach air sin mar phas a thug sé trasna na páirce go dtí lár páirce chuige Tommy Walsh. Clé sa líne leath-thosaigh do Chorcaigh, in airde le Luke O'Farrell, ana-ghabháil aige siúd, ana-bhlocáil má tá aige Conor Fogarty, ana-ghual aige Cian McCarthy agus Tommy leis an mbróig ach é imithe sa bhfraoch air siúd. Pa Cronin anois, an cluiche in ard a dhéine fé láthair. Tir le dul siar. Patrick Horgan i bhfad rófhada uaidh chun aon bhlocáil nó aon chur isteach a dhéanamh air. Leagtha anuas go deas ansan agus é fachta aige Daniel Carney. Trasna anso agus cinnte tá pointe anso do Chorcaigh. Am aige Páidí O'Sullivan an marc a thógaint, an sprioc a dh'aimsiú. Nár bhreá mar phaiste imeartha é sin. Ana-phaiste imeartha ar agus ana-scór ag an deireadh. Tá Tommy ceart go leor. Lorcán McLoughlin déanta go maith aige siúd. Fear ó cheantar tá an chúl báire anois anois íseal géar agus sin ana-cheann don dtosaí istigh. Fachta anso istigh anois agus seans ar phointe agus é sin fachta. Cé go bhfuil siad beagáinín beag éiginnte istigh ach tá an pointe sin fachta agus ceann deas aige Stephen Moylan. Sea, go deimhin, ana-chruinn, ana-thapaidh, níl aon dabht ach go bhfuil an. An iomáint is fearr ag teacht ó lucht Chorcaí go dtí seo. Ní raibh seans aige chun an sliotar a ghlanadh amach. Anois, cothrom go leor ó thaobh pocanna saora géillte, ach Larkin anois, ach bhfuil sé sin, bhuel, clibirt ceart d'imreoirí ach sé an fear is lú ar fad acu, Tommy Walsh, a thugann an sliotar amach ach botún ansan thiar agus deis aige Luke O'Farrell dul isteach i dtreo an chúil húcálta go dian aige JJ, fachta aige Lehane. Ag féachaint an-bhreabhsach, húcáil déanta ansan ar Pháidí O'Sullivan agus Lester Ryan ag teacht amach agus droch-chalaois ansan aige. É sa chúl leis na mionúir gan dabht nuair a bhuaigh sé Craobh na hÉireann cúpla bliain ó shin. Seolta isteach ansan agus JJ Delaney d'fhear ná fuil an-ard, abair ní abhac é ach tá an diabhal chomh maith. Seolta isteach i dtreo an chúil agus fachta istigh aige Fogarty, déanta go maith aige anois agus an t-ádh leo. Scór amháin faighte acu ón imirt agus an ceann eile faighte acu ó bhuille saor ón bhfear atá ag tógáil an gceann seo anois, Eoin Larkin. Anois, 5 mhéadar is 60 ón gcúl agus tá sé sin cruinn aige siúd agus tá an bhearna laghdaithe go pointe aige. Tá gach scór tábhachtach agus nuair a bhíonn siad gann bíonn siad thar a bheith tábhachtach. Tá scór anois faighte ag Eoghan ó na pocanna saora agus beidh siad ag súil b'fhéidir go mbeidh siad ábalta an leath seo a chríochnú níos fearr ná mar a thosaigh siad é. Anois tá 9 neomat agus beagán lena chois ó scóráil Corcaigh go deireanach. B'in é Stephen Moylan agus buaite go maith aige Paudie O'Sullivan. Lorcán McLoughlin agus an pas beagáinín beag rófhada chun cinn air ach éiríonn leis ar a shon san, déanta ar fheabhas aige McLoughlin. Cian McCarthy, ceann íseal, Conor Lehane ag teacht, smachtaithe go hálainn aige Lehane agus tá an pointe tógtha aige Lehane. Tá an fear seo ag imirt agus tine ar chraiceann aige inniu. Sea, gan dabht, ana, ana thapaidh go deo ansin agus sásta le cúilín, b'fhéidir, b'fhéidir go raibh sé smaoineamh. Bonn baill agus arís Luke O'Farrell chun cinn ansan ar Jackie Tyrrell a bhí mar chomhluadar aige isteach sa chúinne. Conor Fogarty ach clisteacht ansan aige Moylan agus an tarna pointe aige Moylan. Sin ard-scór ós na cúlaithe amach, Pat, críochnú le Moylan. Gan dabht, gluaiseacht an-mhaith ansin arís ó Chorcaigh. Tá siad ag cur an-thaispeántas amach os ár gcomhair anseo inniu agus an rud is mó atá go bhfuil siad ag cur an sliotar, mar a dúras cheana féin, isteach go han-tapaidh ar fad os comhair na tosaithe agus tugann sé sin gach seans dóibh dhá cheann faighte agus mar a dúras cheana féin é chomh cíocrach agus chomh hocrach agus a bhí riamh chun níos mó rudaí, níos mó boinn agus níos mó craobhacha a bhuachan. Ar nós aige Joyce ach níl an glanadh san iontach. An bheirt lár páirce aige Corcaigh ann, Daniel Kearney á chur isteach agus é sin thairis an trasnán agus an-thréimhse aige Corcaigh le 3 neomat anuas, tá 3 scór as a chéile acu. Sea, fair play dóibh, tá siad tar éis an-chuid ionsaí a chur isteach i dtreo. sé ó thús na himeartha go dtí seo, ní dóigh liom go mbeadh mórán trioblóid aige leis an gceann seo. Anois tá Richie Power ag teacht chun páirce agus sé Ger Aylward agus bhuel na daoine eile acu timpeall na páirce. Walter Walsh ansan ag déanamh go maith. Isteach níos sia chomh fada le Richie Hogan. Amach go lár na páirce Lester Ryan anois radharc ar na cúlaí aige Lester agus ba cheart go mbeadh pointe anseo agus pointe deas ag an bhfear a fuair cúl agus pointe an lá deireanach i gcoinne an Chláir. Sea, gan dabht, taispeánann sé cé chomh maith is atá sé ag imirt i rith an chomórtais seo agus b'fhéidir gurb é sin an ghluaiseacht is fearr atá curtha le chéile ag Cill Chainnigh ó thús na himeartha go dtí seo agus chuir siad pas deas trasna páirce ansin go dtí Lester Ryan agus chríochnaigh. Sin arís Conor O'Sullivan gan éinne ag cur isteach ná amach air agus na guaillí oscailte aige O'Sullivan. Anois tá na tosaithe, bhíodar tar éis teacht amach. Luke O'Farrell má tá, á bhuachtaint ansan go maith ansan istigh. Gafa laistigh ansan do Conor Fogarty, sábhálta go maith aige Murphy arís. Rinne Murphy go. Anois Patrick Horgan ag iarraidh cúl a chur de bhearna idir na foirne ach sin imithe ar dheis agus ar fóraoil. Richie go ceann tamaillín. Trasna na páirce anso, Fogarty arís ach tá an sliotar scaoilte uaidh aige is Lorcán McLoughlin tar éis an fear maith a dh'fháilt ach tá Fennelly tar éis cúpla rud maith a dhéanamh le cúpla neomat anuas. Christopher Joyce agus sin guala, ceann maith ansan cinniúnach aige Joyce cé ná fuil an slua áit. Seans anseo arís, Colin Fennelly ag iarraidh a shlí a dhéanamh isteach agus tá poc éirice buaite ag an gcaptaen. Sa bhosca, seo chugainn Richie Hogan, buailte aige siúd, sáraithe istigh agus an tarna deis ach Lorcán McLoughlin, calaois déanta air siúd agus, bhuel, tá cúpla duine ansan in adharca a chéile, tá flí, fuair Lorcán McLoughlin buille sa láimh ansan ó Richie Hogan, is ní aon chúis go bhfuil. Bhuail Richie an ceann sin go maith. Bhuail sé go láidir é, bhuail sé beagán in airde ach d'éirigh leo í a bhlocáil. Ar mholadh beirte ach tá an sprioc a bhí ag teastáil uaidh faighte. Sé seo Walter, Christopher Joyce a d'iarraidh é a chur dá bhuille agus ar deireadh thiar éiríonn leo sin a dhéanamh ach tá sé faighte aige Fennelly, ladhar mhaith coiscéimeanna ach tá sé curtha thairis an trasnán aige Colin Fennelly ar a shon san agus b'fhéidir go mbeimis cothrom ag dul isteach ag an bhfead leath ama. Agus Cill Chainnigh ar an ionsaí anseo. Richie Power d'iarraidh brú a chur ar Conor O'Sullivan agus an liathróid faighte aige Taggy Fogarty anseo agus seans ar phointe luath aige do Chill Chainnigh. Íseal trasna an chúil is tá Richie Hogan gan éinne in aon ghair do ansan agus pointe an-neafaiseach ar fad ar fad aige Hogan chun na Cait a chur chun cinn. Sea, bhí sé éasca go leor ar na Cait an babhta san, bhíodar ag obair i bhfad níos. fearr ag leath ama ach tá siad ag feabhsú de réir a chéile agus an ghaoth ag cabhrú leo, b'fhéidir, níos fearr ná mar a bhí sa chéad leath. Arna ghabháil aige Pa Cronin, trasna go dtína pháirtí Daniel Kearney. Thar n-ais go dtí an gcaptaen. Ach arís tá dianobair ar siúl aige sna Cait anso, triúr timpeall air, tá duine saor in áit éigin. Sé Páidí O'Sullivan an fear atá saor agus tá an sprioc aimsithe aige Páidí O'Sullivan agus táimid cothrom babhta amháin eile. Gan dabht taispeánann sé an tábhacht a bhaineann le cruinneas. Bíonn daoine ann chun an dianobair a dhéanamh agus bíonn daoine ann chun na scóranna a thógáil. Ní bhfuair Paddy O'Sullivan. Anois faighte aige Fogarty ach Daniel Kearney ag iarraidh é a chur dá bhuille agus Chris. Fuair cheithre phointe sa chéad leath ach bhfuil sé sin curtha ar dheis? Níl, díreach laistigh den. Leis an cheann san ceart go leor, sin é an greamú iontach a bhí ag Cian McCarthy tamaillín ó shin. Anois faighte aige Lehane arís. Tá Páidí O'Sullivan laistigh ag lorg an phas ach tá Lehane muiníneach agus a chúis go maith aige agus na Corcaígh curtha ag obair dhób arís aige. Sea, ag obair dhób, sin an tríú chúilín atá scóráilte ag Lehane. Féach an luas arís atá faoi agus an muinín atá aige chun tabhairt faoin scór, an tríú chúilín aige dhá cheann. Cillian Murphy, ceapaim, a d'éirigh leis an cheann san a bhlocáil. Anois Patrick Horgan, is sin ana cheann ar fad, buailte leis an dtaobh líne ach é curtha thairis an dtrasnán aige. Chomh sciliúil agus chomh cruinn le Conor Lehane. Anois Eoin Murphy ón nGleann Mór anso, ina mhac léinn in Institiúid Theicneolaíochta Phort Láirge, leis an bpoc amach, Pa Cronin ag teacht agus é buailte go maith aige fear Bhaile an Easpaig. Ach tacaíocht ag teastáil anois ach arís tá Hogan an-ghnóthach ar fad. Ana lá ar fheabhas aige Hogan an babhta seo. Níor chaill fear an mhisnigh riamh é. Chuir sé cúpla ceann amú ach níor chaill sé an misneach. Níor chaill. Díreach i lár na páirce agus é sin agus cuma an-mhaith air. D'aithneofá an slua go rabhadar sásta. Éileamh ar an gcuid eile acu slacht a chur ar an aonad cosanta arís. Joyce amach anseo go dtí Stephen White agus arís go leor daoine saor do Chorcaigh ach Páidí O'Sullivan beagáinín beag codlatach ansan ach éirithe leis má tá é a chur trasna na páirce chomh fada le Moylan. Bhuel, n'fheadar conas a bhuaigh Moylan é sin ach bhí beirt acu á ghaire agus seo seans ar chúl do Chorcaigh. Faighte aige Luke O'Farrell agus tá an báide aimsithe aige Luke O'Farrell ach beidh Brian Cody ag ceistiú conas a bhuaigh Moylan an liathróid agus gur scaoileadh isteach é. Sea, gan dabht d'éirigh leis an dianobair go léir a dhéanamh ansin, Moylan. Cé go raibh sé ar an talamh ansin ar feadh soicind, d'éirigh leis. Éirí go han-tapaidh ar fad agus an deis sin a chruthú ansin. Ardphas trasna ansin chuig Luke Farrell. Ní raibh aon rud, ní raibh ach rud amháin in aigne Farrell. Bhí fhios aige go raibh seans cúil aige agus d'éirigh leis an sprioc sin a aimsiú. Ardchúl, ní raibh aon seans ag an bháireoir an babhta seo. Phort Láirge as baile, comhscór. Chailleadar i gcoinne an Chláir aige baile nuair a bhíodar go maith chun cinn ag leath ama agus arís comhscór as baile i gcoinne na Gaillimhe. Tá tosbach anois ar Luke O'Farrell agus tá luas chomh maith céanna ann agus JJ Delaney fágtha ina dheabhaidh aige. Bhuel, chruthaigh sé an seans dó fhéinig agus ar deireadh thiar do b'fhearr mar sheans ar chúl é b'fhéidir ná pointe. Sea, bhí leathsheans aige ag an mbabhta sin b'fhéidir chun pas a thabhairt do dhuine des na tosaithe eile, b'fhéidir Stephen Moylan nó Patrick Horgan, nílim cinnte. Seo nó aníos anseo. Chorcaí. Anois seo chugainn Cill Chainnigh arís, Richie Power agus cé gur chuir sé an ceann deireanach amú, sin ceann i bhfad níosa bhfearr. Chur thar abhainn anseo inniu. Sea, agus ní maith leo riamh cailliúint i gcoinne Chorcaí ach Fennelly déanta go maith san aer aige siúd. Chomh maith céanna aige Cillian Murphy ach é blocáilte aige Fennelly, an bheirt deartháir, Colin agus Michael, sa ghluaiseacht seo. An captaen anois iompaithe slí amháin agus slí eile, an pointe aimsithe agus ag gaoth ina súil, dhá phointe as a chéile acu. Sea, rinne siad go maith chun an deis sin a chruthú. Arís chuir siad an sliotar isteach go tapaidh agus cé go rinne Cillian Murphy gach seans chun an ceann san a ghlanadh amach, d'éirigh le Fennelly é a bhlocáil síos agus ansin d'iompaigh sé ar dheis agus ar chlé agus d'éirigh leis. Bunú agus a chinntiú sa chluiche leathcheannais chun cluiche eile a chinntiú dóibh féinig. Fogarty trasna páirce Lorcán McLaughlin smachtaithe go hálainn ag Richie Hogan ach bhí sé sin laistigh den gcuaille tá go deimhin a thapúla agus a bhíonn an sliotar i lámha an fhir seo. Sea, sin é an rud is tábhachtaí faoin rud seo go léir, ní hamháin an cruinneas agus an slí álainn inar chríochnaigh sé an deis, Ach cé chomh tapaidh agus a d'éirigh leis an sliotar a smachtú agus nuair a. San agus é á fhéachaint le Tommy Walsh ach sé fear Thulach Ruáin a chuireann an sliotar beagáinín níos sia amach fén bpáirc. Richie Power, an mbeidh sé de mhisneach ann tabhairt fé scór? Isteach go dtí Fennelly. Ó, coisíocht álainn aige Fennelly, an luas leis, cuirfidh sé chun cinn an saighead, táim cinnte de san. An cúl nó pointe a bheidh ann, pointe ar deireadh thiar, ach luas dochreidte ansan. Luas dochreidte. Eoin Larkin siar go dtí Kieran Ryan, nó Kieran Joyce ba cheart dom a rá, buaite go maith aige Walter Walsh, ach é buailte isteach agus tá spás á dh'fhágaint istigh do Colin Fennelly. Cillian Murphy á fhéachaint le Fennelly. Tá calaois déanta air siúd agus don tarna babhta sa chluiche, poc éirice buaite aige Colin Fennelly. go bhfuil sé cuma air go bhfuil sé chun tabhairt faoi chúl. Anois, cor cinniúnach sa chluiche b'fhéidir anseo. Sásta le pointe. Ba cheart go mbeadh. Ba cheart go mbeadh. Más rud é gur éirigh le Corcaigh an ceann sin a bhlocáil, thabharfadh sé an-spreagadh ar fad dóibh. Ach anois tá Cill Chainnigh dhá chúilín chun tosaigh. páirce agus Colin Fennelly ag teacht isteach san imirt agus Richie Hogan ansin sa darna leath. Anois ceann an-thábhachtach aige Hogan agus tá an sprioc aimsithe aige chun an. Caithfimid a rá go bhfuil an cúilín an-thábhachtach ar fad idir na foirne go dtí seo. Anois Richie Power gan éinne ag cur isteach ná amach ar Richie agus tá an sprioc aimsithe ansan nuair a buaileadh an crú ar an dtairne bhí an cruinneas aige. Yeah, gan dabht, cé go bhfuil roinnt seansanna curtha amú aige, tá sé tar éis dhá chúilín iontacha a scóráil ón imirt agus ceann amháin a scóráil ó bhuille saor ansin. Bhí an ceann san go héasca, cheapamar go raibh sé chun tabhairt faoi chúl. Ach 3 chúilíní faighte ag Richie sa darna leath. Anois bhfuil éinní fágtha aige Corcaigh sin ana cheann buaite aige Conor Lehane san aer. Anois 2 neomat am breise atá fógartha ag Lester Ryan. Ceann tábhachtach gearrtha amach aige Lester agus Richie Hogan. Brian Murphy anois d'iarraidh é a chimeád ó dhoras buailte isteach aige Richie go hálainn ar fad. Thairis an dtrasnán agus cúl anois ag scarúint na bhfoirne. Sin é an ceathrú chúilín atá faighte ag Richie Hogan ansin sa darna leath agus arís, leaid a bhí ag streachailt beagáinín sa chéad leath chun. Lapa sínte in airde aige ach tá an sliotar ar an dtalamh laistiar de agus Fennelly arís. Capall oibre i lár na páirce is ea Fennelly. Tá Colin an deartháir leis tar éis sárthaispeántas a thabhairt sa tarna leath go háirithe agus an slua tar éis ard-thaitneamh a bhaint as seo agus tá Fennelly arís. Beidh seo an pointe a chinnteoidh an bua, sé go deimhin. Tá an bheirt Fennelly tar éis taispeántas a thabhairt sa tarna leath seo. Gan dabht tá siad an-láidir. 3 chúilín scóráilte ag Colin Fennelly, 4 chúilín scóráilte ansin ag Richie Hogan, 2 cheann ó Richie Power agus an-chuid de na scóranna sin tagtha ón dian-obair atá déanta ag Michael Fennelly ansin i lár páirce agus Lester Ryan agus daoine mar iad. Michael Fennelly ach an ceann sin scaoilte óna ghlac aige. Patrick Horgan anois, tá siad ag lorg cúil anseo. Pas tugtha, Lehane ag teacht anois agus an-bháide ar fad! An-chúl aige Lehane! Chaith sé a bhualadh tapaidh, tá neomat fágtha agus cad tá de bhearna ann? Pointe amháin, Pat. Sea, níl aon, ní raibh éinne ag súil le urchar chomh maith leis sin uaidh. Féach air sin, uillinn an-ghéar go deo agus ní raibh seans ag Eoin Murphy chun fiú amháin radharc na súl a choimeád ar an gceann san. Ardscór. Sin é atá roghnaithe agat mar laoch Pat ar deireadh thiar. Sea, beidh, bhuel, bheinn ábalta an gradam sin a thabhairt d'aon duine de deichniúr ón dá fhoireann ach bhí Fennelly go hiontach, go háirithe sa darna leath chun Cill Chainnigh a tharraingt ar ais isteach san imirt. Anois, an mbeadh comhscór tuillte ag Corcaigh? Daoine a déarfadh go mbeadh, daoine a déarfadh ná beadh, ach tá siad fós ina mbeathaigh. Lorcán McLoughlin, an sliotar ansan le buachtaint agus é ag teastáil go dóite dos na Corcaígh ach tá Fennelly tar éis ceann eile a bhuachtaint anso, amach go dtí Richie Power. Tacaíocht i gcónaí, laoch na himeartha anois Michael Fennelly, buailte isteach an-ard ar fad aige Michael Fennelly! Chun an dlaoi mullaigh a chur ar seo mar chluiche, laoch na himeartha le scór inspioráideach. Bhí an ceann sin go hiontach ar fad ar fad. Agus nuair a bhí, nuair a bhí gá le scór, fuair sé, d'oibrigh siad go hiontach treo chun an ceann sin a scóráil. There, terrific game. Yeah, it was a great game, I suppose, in the second half in particular, Ger. I suppose we had our chances in the first half and probably didn't take enough of them to win the game. But I thought we had a chance in the last couple of minutes, but just we didn't get the breaks when we wanted them. You must have been pleased. I mean, there are times there you had some young fellas who had very little league experience performing like veterans. Yeah, overall, over the whole league campaign, I think we've done quite well. I mean, we're not getting carried away or anything, but we've made some good progress, I think, and some players certainly are standing up to the mark now. And coming up here is always a difficult venue to come to, but I was very proud of the players with the spirit they showed today. Brian, it wasn't the championship, but it could have been. It was great stuff. Yeah, it was very, very good hurling. It was a very exciting game altogether. Both teams went at it strong, and both teams had periods of dominance. We probably started off fairly sluggishly in that and came into it a bit before half time. And then they got to go, rocked us back again in the second half, and our response was good. And then they came again at the end. So it was really, really exciting stuff and very, very good hurling. Was that what pleased you most, apart from the victory, the way you responded once they got that first goal? That was very, very important, obviously. If we hadn't had that response, that strong response, I suppose, they could have gone on and built on that, and it would have been very, very difficult for us. But the result was very, very decent. You always treat the league very, very seriously. Lost the first two matches narrowly. Here you are, semi-final. Yeah, that's good. Our backs were to the wall, I suppose. We were in a situation where we had to win 3 games in the trot, and having lost the first 2 games, we came back strongly and we've won those 3 games, and now we're in the semi-final. Looking forward to it? Absolutely, yeah, it's great to be there. Michael, first of all, your reaction, Kilkenny through to another semi-final of the league. Yeah, it's a great win here today against Cork. Great rivalry there between ourselves and Cork over the last few years, and I think we lost 3 points last year, so it's great to be back into the league semi-final now. We had a rocky start to the first 2 games, but 5 games in total have been very, very tight. I think it's only a point or 2 in most games, so delighted to be another game in the league, and it's a semi-final, so it'll be a bit of a championship feel too, I think. As you say, you started slowly in the league. Even today you started slowly, but you really in the last 10-15 minutes we started seeing maybe a little bit more of the old Kilkenny. Are you relieved that finally it's starting to come out? Well, I don't know how it came out yet, but it's just the games are getting tougher. The other teams are improving, and we're down Clare last week, and that was an almighty game again, down to the last 70 minutes. So the games are getting tougher, so I don't know, we're going back and other teams are improving, I'm not sure, but it's just competitiveness is there, and it's great for the spectators, I suppose, to watch it, and it's been great. It's a great league so far, I suppose, in hurling in general. So it's a great buzz around here, Kilkenny, now, great win. So delighted with the win. All right, we won't keep you out, Michael, because tú leach na himmer anseo tráthnóna, Dónal O'Grady anseo chun an gradam a bhronnadh. Go raibh míle maith agat agus sin Michael Fennelly. Okay. Right, mar sin, seo iad na scóranna.